Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat beraktivitas, kanggo konco-konco YouTube. Salam sukses selalu. Di video kali ini aku mau mukbang atau makan rebung. Terus ada kentang, terus ada 2 butir telur ya, terus ada tempe goreng. Nih guys. Terus ini ntar rebungnya saya mau kasih apa gitu jenenge? Gitu. Lali lah empuh jenenge lah, ora tau mangan ngene-ngene iki rek. Wis pokoke enak lah ndelokne ning Taiwan ngono kae. Rebung dikai kaya ngene, mayonis lah ya Allah. Tuh guys. Ya. Kita pinggirkan. Terus tidak lupa ada minumannya ini, carrot susu atau jus wortel ya. Jus wortel kasih susu mantap. Oh ya, terima kasih yang selalu like, komen, dan subscribe. Semoga kita semua menjadi youtuber sukses, yaitu yang banyak penghasilannya, amin amin ya rabbal alamin. Sebelum makan kita berdoa dulu. Semoga apa yang kita makan dan apa yang kita minum akan selalu menjadi berkah, amin amin ya rabbal alamin. Mulai mengblok ya. Kita mulai dari ini ya, rebung saya kasih mayonis ya. Ini terlalu putih ya, jadi nggak kelihatan makanannya. Nah, ada juga sambal bawang ya, sambal bawangnya pun ada ini, biar ada rasa pedas-pedas kayak gitu guys. Jadi ingat kalau di Taiwan itu makannya begini ya. Berkurang. Hari ini mukbangnya nggak pakai nasi ya guys. Tambahin lagi. Mantul guys.